WhatsApp thusoh lah chom hin ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni tarik 27 September, Irai jingkah lam chun Neisel veng a chapang kum 8 bep amin Jacob kiti Pa Ngailun chapa chu vangset umtah in tuitha vadung a ana khilut in ahi. Hiche tuitha vadung a akhilut ahet het u chun khosung mipi akikhom un, gollhang chapang pasal sesen ahol hiti chun akilha uvin, hiche thusoh kisut chan gei hin akimu akimu lou akihechen naipon ahi. Cho, Lalthang, nga. Tuni nikho sunkim dan vel chun Yairipok le Kasom kholen kikah a Kuki thingnoi mihon bomb IED akam uve ti thulhut akimu jeh in AR hon hiche lampi a che gari ho chu pung khat vel ana kham uve tin Meitei Action ho page a chun ana kisei in ahi. Somreili. Somreili bansat lekho. Trans Asian Highway, India to Thailand Highway 2025 le kihongdoh ta ding. Hiche a hi Kukite khopi poimo pen Moreh town Kukiland hi hung poimo cheh cheh ding ahi. Chomkhat jou le Lamka Songpi town, Kanggui town kiti ho sanga hakhang a hung khangtou ding ahi jeh in Tengnoupal District Kuki tahchapa hon tin le ha tho a i khopi u Moreh hi phatecha a i kingatup diu deisah ahi. Phatecha a i kichintup uva ahile chomkhat jou le Manipur government le India government in Kukite kha ahin khot lele ding ahi. Gari le mi holna. Hiche Thar Black hi chapang ni in ahin toldoh lhon in ahung jam lhon e. Lungset tah in koitobang amu na um uleh eina metpeh un tin kahin hetsah uve. Chule Kangpokpi le Lamka kikah line a tou nam sepai ho le volunteer hon jong lamkot jouse a eina vetpeh lhih jing uvin tin kahung tao uve. Iham tia amu kha i um uleh anoiya kipe contact number a hi neihin hetsah diuvin kahung tao uve. 9862753607. Kuki Welfare Committee Aizawl kipa thuphon, 27 September 2024. Tu le tua Republic Veng Aizawl a um chule Kangpokpi District Sapormeina vangkho a cheng tahchapa gollhang Letjakai Lenthang, son of late Thongkhothang Lenthang le nu Lhingjahoi in Mizoram Open Athletic Meet 2024 tohgonna noiya kon in lolhinna le pachanna sangtah ahin nei in ahi. Individual 100 meter gold medal, Mizoram new record, 10.88 second, 200 meter gold medal and Mizoram new record, 23.10 second, 400 meter gold medal and Mizoram new record, 53.32 second. Best Athletic Male Award. Lolhinna sangtah Mizoram pumpi a dinga new record ahi toh lhonin Kuki Welfare Committee Aizawl in achunga kipa thu sangtah ahung kiphongin ahi. Chule mabana jong ahung lolhin toupeh na dingin jong deisahna best wishes ahung kibolin Pathen in abol atohna a lolhinna pejing tahen. ST Information and Publicity, Kuki Welfare Committee, Aizawl. Assam State sunga dengue natna a dammo mi 1000 lang alhing jouve akitin ahi. July lha le September lha sung seh seh a jong mi 800 lang dengue natna amandoh un ahi. Dima Hasao District sunga mi 360, Jorhat District sunga mi 73 chule Kamrup Metropolitan District sunga mi 72 amudoh un. Chule district chom chom a jong dengue natna mudoh be aumin ahi. Vangphat umtah khat chu dengue natna a thi koima vang akihepon ahi. Kipa thuphon. Kipa umtah khat chu Lamka a dinga amasapen a dingin MIR machine Hengtam Lamka a Hauzel Diagnostic Center a dingin ahung lhung tan ahi. Tuhin engineer ten amun akoina ding ho aboipi lai tau ahi akiti. Meitei terrorist ho le Manipur State Government kigoma tarik 28 ni le Kukite chenna muntin ahung attack diu ahi ti thu akijah toh lhonin muntina um gamngah ho jong gutsan a um jing tauvin ahi. Hitoh lhon chun Meitei ten jong Burma pat hung Kuki thingnoi mihon tarik 28 ni le eihung attack diu ahi tin, kicha le tija pumin amaho jong gamgi lah a ready san aum tauve ti chu amaho a konin thu akijan ahi. Tuni nikho a dinga thusoh ini sim u hichan hi ahitai. Muntina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin mangpha.